Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Абон республикӕйы банысан кодтой зонындзинӕдты бон. Скъоладзаутӕ райсомӕй рӕсугъд фӕлыст ӕмӕ дидинтимӕ цингӕнгӕ тындзыдтой скъолатӕм. Ацы бон цӕрӕнбонтӕм бахъуыды кӕндзысты фыццагкъласонтӕ, уыдон ӕдӕппӕт сты 798 ахуырдзауы. Кӕд алы скъолайы дӕр бӕрӕгбонон линейкӕ уыд, уӕддӕр ацы бонтӕ Ирыстонӕн сты мысӕн бонтӕ. Алы скъолайы дӕр ӕрымысыдысты Беслӕны трагедийы ӕдзард удты рухс нӕмттӕ. 2004 азы трагедийы тыххӕй дзырд цӕуы, цӕмӕй зонындзинӕдты бон ахӕссой цыппӕрӕм сентябрмӕ. Абон президент Бибылты Анатолий хайад райста Къуайсагомы бӕрӕгбонон линейкӕты. Йемӕ ма уыд ахуырады министр Гаститы Натали. Уый тыххӕй у Тедеты Розӕйы репортаж. Ӕрмӕстдӕр 14 сывӕллонӕн байгом кодта абон йӕ дуӕрттӕ Кировы астӕуккаг скъола. Хъыгагӕн, бӕрӕгбонон линейкӕ ацы хатт ацыд ӕнӕ фыццагкъласонтӕй. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ Кировы астӕуккаг скъоламӕ фыццаг хатт фыццаг къласмӕ нӕ бацыд иунӕг сывӕллон дӕр. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, алкӕмӕн дӕр уыд бӕрӕгбонон зӕрдӕйыуаг. Ӕхсызгон сын уыд, бӕрӕгбонмӕ сӕм республикӕйы президент Бибылты Анатоли кӕй бацыд, уый дӕр. Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын Казаны ӕмӕ нӕ скъоладзаутӕн, кӕцытӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ сӕ ахуырӕй, сӕ ӕнувыд ахуырӕй махӕн нӕ зӕрдӕтӕ сӕ ныййарджытӕн, сӕ ахуыргӕнджытӕн, сӕ хицауадӕн сӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнджысты. Стыр, стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сӕрмагондӕй ахуыргӕнджытӕн. Сӕ рӕстӕг, сӕ уд кӕй лӕвар кӕнынц, сӕ зонындзинӕдтӕ кӕй лӕвар кӕнынц нӕ сывӕллӕттӕн, сӕ куысты тыххӕй, сӕ архайды тыххӕй, сӕ ахасты тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сын сӕ сывӕллӕтты хъомыл кӕнынц, сӕ сывӕллӕттӕн дӕттынц зонындзинӕдтӕ, ӕвдун сын сӕ зӕрдӕ райын кӕной, ӕвдун сын уынын кӕной, куыд дзӕбӕх кӕстӕртӕ нын ис. Куыд сӕ фӕнды ахуыр кӕнын ӕмӕ сын сынтӕсдзинӕдтӕ ис. Фӕнды мӕ зӕгъын сабитӕн, ахуыр кӕнын хъӕуы, ахуыр у сомбон, ахуыр у рухссар, ахуыр у ахӕм хъуыддаг, нӕ кӕсы хъуыддагӕй адӕймагӕн сомбон нӕй. Ӕмӕ цыдӕриддӕр ахуыргӕнджытӕ сымахӕн зӕгъын чи, цыдӕриддӕр ахуыр кӕнын чи, ӕвдон сомбон бахъӕуыс. Ӕмӕ уыцы сомбон стут сымах, Хӕусы сомбон у нӕ рӕсугъдзинад ӕмӕ рӕсугъд кӕстӕртӕ, рӕсугъд зонындзинӕдтимӕ алыхатт дӕр азӕй азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр скӕной сӕ кӕстӕртӕ, сахуыртӕ, ахуыргӕндтӕ, хӕвсамыл дунейскӕнӕг Хуыцау. Зонындзинӕдты бон ахуыргӕнинӕгтӕ тынг фӕтыхсынц. Уыцы тыхстдзинад ӕрмӕст хъӕлдзӕгдзинады тыхст нӕ вӕййы. 2004 азӕй фӕстӕмӕ ӕппӕт линейкӕтӕ дӕр райдауынц Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс ном арыны нысанӕн. Уымӕн ма рох кӕнӕм, абоны рӕсугъдзинадмӕ махӕн баст у зындзинадимӕ, Беслӕны трагедиимӕ. Кӕцы ран нӕ сывӕллӕттӕ шингӕнгӕ дидингуытимӕ рӕсугъдӕй, рӕсугъд бантикимӕ чызджытӕ ӕмӕ рӕсугъд дарӕсы лӕппутӕ сыдысты, цӕмӕй сахуыр райдайа ӕмӕ цӕмӕй ӕвсысинзинад сӕ кӕстӕр сывӕллӕттимӕ сӕ ӕфсымӕртимӕ, гӕджил ӕфсымӕртимӕ адих кӕнын. Фӕлӕ сын, хъыгагӕн, нӕ бантыстис. Фыдгӕнджытӕ махӕн алыхатт дӕр ыскъахын байдайынц нӕ зӕрдӕ, ӕмӕ та ноджы иу хатт нӕ зӕрдӕ скъахти. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд сын иу уысм ӕнӕжургӕйӕ сӕ ном ссарӕм ӕвсы кӕстӕртӕн ӕмӕ ӕвсы хистӕртӕн. Ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, арфӕйы ныхӕстӕ хъуыстысты ӕрмӕст ахуыргӕнинӕгтӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджыты номыл дӕр. Хуссар Ирыстоны сыгъзӕрин хъӕлӕс ацы скъолайы рауагъдон Джиоты Къоста дӕр сыххӕст кодта цалдӕр зарӕджы. Зонындзинӕдты бон скъолайӕн президент балӕвар кодта ноутбук. Горӕт Къуайсайы цытджын линейкӕ райдыдта Беслӕны цаутӕ ӕрымысгӕйӕ. Беслӕн у нӕ иумиаг рис. Теракты алы амӕттаджы ном дӕр нӕ зӕрдӕты баззайдзӕн цӕргӕбонтӕм. Къуайсайы ног скъолайы сырӕзты фӕстӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны йӕ ахуыргӕнинӕгты нымӕц дӕр. Абон фыццаг хатт Бартаты фарсмӕ сбаддзысты 17 фыццагкъласоны. Аргъӕутты персонажтӕ сырх худ ӕмӕ ницызонӕг хъӕлдзӕг кодтой залы бадджытӕ. Ӕппӕт хъусдард дӕр здӕхт уыд фыццагкъласонтӕм, кӕцытӕн абонӕй фӕстӕмӕ скъола суыдзӕн сӕ дыккаг хӕдзар. Конечно же, желаю, хочу, чтобы все наши дети, ваши дети, и мы же не делим дети, они у нас одни, общие, чтобы наши дети с вами жили в мире, в спокойствии, чтобы они радовали нас своей учебой, чтобы они радовали нас своими достижениями, чтобы они радовали нас своими поступлениями в высшие учебные заведения, в технические учебные заведения, чтобы просто, чисто по-человечески, чтобы они росли людьми. Фыццагкъласонтӕм уазджытӕ ӕрбацыдысты лӕвӕрттимӕ. Дзауы районы ӕмӕ горӕт Къуайсайы администрациты сӕргълӕуджыты номӕй сывӕллӕттӕн балӕвар кодтой ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕ. Парти Иугонд Ирыстоны номӕй та портфелтӕ. Сегодня я как бы в качестве президента участвую в первом празднике 1 сентября. И я недаром выбрал город Къуайсу, недаром выбрал город Къуайсу. Почему? Потому что никто, ни для кого не является секретом, какое у меня отношение, и каждый раз это подчеркиваю, не только словом, но как могу и делом. И я для себя считал обязательным посетить этот город в первый год моего президентства, 1 сентября, на праздник наш общий, именно в город Квайса, потому что у меня к этим людям особое отношение. Пусть это будет уважительно и близко. И когда я спрашивал, ну, первый раз иду в школу, надо у школы спросить, что им надо, какая есть необходимость, в чем. Мне сказали, у нас школа великолепная. Вот. Если можно, то камеру, видеокамеру. И не выполнить пожелание я не мог. И вот она камера. Даже первый я сниму с этой камеры. Къуайсайы астӕуккаг скъолайы ахуыры процессӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Цалдӕр азы размӕ горӕты цӕрджытӕ ахӕм уавӕртӕм кодтой ӕрмӕстдӕр бӕлгӕ. Ахуыр кодтой вагӕтты, фӕлӕ уӕддӕр архайдтой сывӕллӕттӕн ӕмбӕлон ахуырад раттыныл. Я в образовании за партнерские отношения. Мы партнеры, дети и взрослые. И только партнерские отношения приведут к тем результатам, которыми мы с вами будем гордиться. Родители, будьте рядом с учителями, будьте рядом со своими детьми. Счастья вам и здоровья. Гордитесь своими детьми и гордитесь тем благодатным краем, который подарил таких красивых детей всем нам. И я абсолютно уверена, скоро слава Квайсинскому ущелью разнесется далеко за пределы нашего государства. С праздником вас! Уважаемые гости, уважаемые наши дети, потому что дети – это наше будущее, уважаемые родители, я вас всех поздравляю с этим замечательным праздником. Но я хочу сказать, что благодаря, еще раз повторяю, нашему правительству, благодаря Российской Федерации, сегодня мы вот, я даже не знаю, может, я даже во сне, но чуточку уже приходим в себя и поняли, наконец-то нам построили школу. И наш педколлектив в трудных условиях, они хорошо работали. Да, давай будем говорить открыто. А сейчас такие условия, и будем еще лучше работать. Фыццагкъласонтӕ сӕхӕдӕг дӕр фыццаг хатт скъоламӕ ӕрбацыдысты цӕттӕйӕ, сахуыр кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕ. Ӕмӕ сӕ райдзаст цӕсгӕмттимӕ дзырдтой ӕзфӕраздӕронӕй. Как учила меня мама, захочу спросить, сказать, надо руку лишь поднять, и ни с кем нельзя болтать, чтобы уроки не сорвать. 45 минут урок, задержаться бы весь срок. Нынче ночью просыпалась я, наверное, 10 раз. Мне казалось постоянно, что опаздываю в класс. Меня букварь, портфели и тетради, и дневник. Я теперь на самом деле первоклассный ученик. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ног цалцӕггонд скъоламӕ ӕрбацыдысты Зары хъӕуы ахуырдзаутӕ. Ацы скъолайӕн лӕвӕрд ӕрцыд дзӕнӕттаг Цыбырты Маринӕйы ном, кӕцы стыр фӕд ныууагъта ахуырады системӕйы. Хуыздӕр ахуырдзауы та республикӕйы фыццаг президент Цыбырты Людвиг хорзӕхджын кӕндзӕн ӕхцайы стипендийӕ. Цхинвалы районы Зары скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрбацыдысты сӕ уарзон скъоламӕ. Хъӕлдзӕг ӕмӕ амондджынӕй зылдысты ног цалцӕггонд скъолайы райдзаст кълӕстыл. Арфӕ ракӕнын ӕмӕ сын ног ахуыры азы ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ зӕгъынмӕ ӕрбацыд хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Плиты Алан ӕмӕ ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элисаимӕ азылдысты скъолайы бӕстыхайы. Аныхас кодтой ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ цымыдис кодтой, ахуыры процессы сын цы нӕ фаг кӕны, уымӕ. Хъӕутӕм нӕ хъус куыннӕ дарӕм, цӕрджытӕн куыннӕ ӕххуыс кӕнӕм, уӕд ма дзы цы цъус цӕрджытӕ ис, уыдон дӕр фӕлидздзысты, банысан кодта хицауады сӕрдар. Скъолайы коллективӕн, сывӕллӕттӕн ӕмӕ ныййарджытӕн арфӕ ракодта скъолайы директор Пухаты Залинӕ. Нӕ буц уазджытӕ, кӕд нын сты цъус сывӕллӕттӕ, уӕддӕр ма сӕм бакӕсӕм. Сӕ иуӕй се ннӕ рӕсугъддӕр, хӕрзгъӕддӕр. Ӕмӕ ацы сывӕллӕттимӕ кусын та алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу къахдзӕф фӕстӕмӕ лӕууӕн дӕр нӕй. Хъуамӕ семӕ кусӕм, цыфӕнды нын рӕстӕг ма уа, уӕддӕр. Йемӕ сывӕллӕттӕ, сымахӕн та уый зӕгъын, ӕмӕ скъоламӕ ӕрмӕстдӕр цӕуӕм хъазынмӕ нӕ, фӕлӕ зонындзинӕдты райсынмӕ. Гъе уымӕн хуыйны ацы бӕрӕгбон зонындзинӕдты бон, зӕгъгӕ. Ахуыры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ сывӕллӕттӕн загъта ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Думаю, что этот учебный год станет особо знаменательным для вас, потому что в этом году ваша школа будет нести имя красивой женщины, талантливого исследователя, прекрасного человека Марины Людвиговны Чибировой. Знаете, ребята, когда школе присваивается имя, это очень ответственно для школы. Потому что нужно поддерживать память, нужно чтить и поднимать и престиж школы, и своими знаниями подкреплять действительно вот эту основу, которую Марина Людвиговна закладывала в свое время, работая в Министерстве образования. Этот день праздничный, и хочется пожелать вам успехов в учебе, удачи, так, чтобы ваша судьба сложилась настолько успешно, чтобы вы, когда закончите эту школу, сказали: «Я выпускник Зарской средней школы». Республикӕйы фыццаг президент Цыбырты Людвиг ахуыр кодта ацы скъолайы ӕмӕ йын абон ардӕм ӕнӕрбацӕугӕ нӕ уыд. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта, скъолайы чызг Маринӕйы ном кӕй хӕссы, уый тыххӕй, ӕмӕ сывӕллӕттӕн загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Абон нӕ республикӕйы нысан кӕны куыд ахуыры райдианы бон ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕнтыстдӕр ӕнтыстытӕ цы уа, ацы хъуыддаджы хӕусамонд Хуыцау зӕгъӕд. Ӕндӕр азы фӕстӕ куы ӕрбацӕуӕм, уӕд не скъолаты фылдӕрмӕ йедзагдӕр суой ахуыргӕнинӕгтӕй хӕусамонддӕр дӕн, Уӕллах Хуыцау зӕгъӕд. Фӕлтӕр бузныг. Мӕ фӕнды ноджы зӕгъын, Мӕ кӕстӕры ном кӕй хӕссы, ардыгӕй фӕстӕмӕ Зары скъола вӕййы. Йӕ хи сывӕллонӕй дзурын зын у, фӕлӕ стыр бузныг зӕгъын ӕнӕхъӕн адӕмӕн афтӕ лӕмхуызон кӕй фӕрыстысты, мӕн афтӕ стыр кад кӕй скодтой, скъола йӕ номыл кӕй хӕсса, уый стыр кады хъуыддаг у. Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, скъолайӕн ис егъау истори. Йӕ рауагъдонтӕ систы бирӕ зындгонд адӕймӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, скъолайӕн Цыбырты Маринӕйы ном раттыны фӕстӕ кӕй рауадздзӕн ноджы фылдӕр зындгонд адӕймӕгты. Сывӕллӕттӕн та мӕ зӕрдӕ басӕтджынӕй мӕ ӕвсыстӕн ном, Зары скъолайы стыр ном, кады ном ын уыди, ӕуыл бӕрзонд схӕсса Шовнӕсонд раттӕд, мӕн ам ахуыргӕнджытӕ лӕууынц, ӕвдонӕн дӕр зӕгъын, ӕви мӕ бантысӕт, ӕви мӕ ӕвсыс скъолайы, асы скъолайы фӕрстӕй сросӕо стыр адӕм, мӕ рашыдиджы, мӕ ноджы сросӕо Шовнӕсонд раттӕд. Мах хицауад дӕр, министрад дӕр стыр хъусдард дарӕм нӕ хъӕуты скъолатӕм. Хъуамӕ алы уавӕр дӕр аразӕм нӕ сывӕллӕттӕн дӕр, нӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр, цӕмӕй скъола, хъӕуы скъолатӕ кусой, мӕ хъӕуы адӕм баззайой, мӕ размӕ сӕм. Зары скъолайы директор Пухаты Залина бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн сӕ хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт дӕр сараздзысты, цӕмӕй уыцы ӕууӕнк ма фӕмӕнг кӕной. Абоны мадзал Зары скъолайы фӕцис ӕхсызгон хъуыддагӕй. Алы ахуыры азы кӕрон дӕр Цыбырты Людвигы номӕй хуыздӕр ахуыргӕнинагӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕхцайы преми – 2000 сомы. И вы когда-то были малышами и тоже поступали первый класс. Наверное, кажется, сегодня кажется мама, что были вы похожи на нас. Тъехты Симӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Ног ахуыры азы сӕ дуӕрттӕ байгом кодтой Знауыры районы скъолатӕ. Нӕй сын къорд уыд Знауыры, Бехъмар, Терегуан ӕмӕ Хъорнисы скъолатӕ. Уыдоны дӕр уӕрӕхӕй банысан кодтой ахуыры азы райдиан. Ног ахуыры азмӕ цӕттӕ сты Знауыры районы скъолатӕ дӕр. Бехъмары скъолайы ацы аз фыццаг къласмӕ бацыд цыппар сывӕллоны, дыууӕ чызджы ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы. Иумиагӕй сисгӕ та скъолайы ахуыргӕнинӕгты нымӕц у 35. Скъолайы директор Гӕбӕраты Залинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ сын ахуыры процесс ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, фӕлӕ хъыгагӕн ахуырдзауты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны къаддӕр, бирӕтӕ сӕ сывӕллӕтты горӕты скъолатӕм кӕй акӕнынц, уый тыххӕй. Бирӕ хорз ахуыргӕнинӕгтӕ ис ацы скъолайы, кӕцытӕ ахуыр кӕнынц хорз нысӕнттыл. Рауагъдонтӕ та сӕм ис ӕртӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы бон уӕлдай ахсджиагдӕр у фыццаг классмӕ чи бацыд, уыдонӕн. Кӕд ӕмӕ ӕфсӕрмы кодтой, уӕддӕр архайдтой, цӕмӕй тыхстдзинад ма раргом кӕной. Я теперь на самом деле первоклассный ученик. Я лениться, все буду успевать. Хочу я научиться читать, писать, считать. Терегоны скъолайы та ахуырдзауты нымӕц у 28, дыууӕ та сӕм ис фыццагкъласонтӕ. Ног ахуыры азыл цины ӕнкъарӕнтимӕ ӕмбӕлдысты ахуыргӕнинӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ та дӕргъвӕтин улӕфтыты фӕстӕ иумӕ ӕрӕмбырд сты. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвзонг ныййарджытӕн нӕй куыстытӕ хъӕуты. Ма чи горӕтмӕ, чи центрмӕ кӕны йӕ ахуыргӕнинӕгты, йӕ сывӕллӕтты. Тынг хорз уаид, мӕнӕ раздӕр уыдис ахӕм закъон. Мӕ сывӕллон кӕцы администрацийы территорийыл цӕры, уымӕй дарддӕр ын нӕ уыди гӕнӕн акӕнын йӕ сывӕллоны. Ахуырадон процесс тынг цъус ахуыргӕнинӕгтимӕ тынг зын у. Ахуыры райдианы азӕн алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнын, канд не скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕм, ахуыргӕнджытӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт республикӕйы ахуыргӕнинӕгтӕн, ахуыргӕнджытӕн хорзӕй сыл цӕуӕд, нӕ низӕй, нӕ мастӕй. Скъоламӕ фӕуазӕг Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан. Уый арфӕтӕ ракодта скъолайы педколлектив ӕмӕ сывӕллӕттӕн ног ахуыры азы цытӕн. Знауыр районы Терегоны хъӕуы скъола йӕ дуӕрттӕ бакодта йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Кӕсытӕ абон дыууӕ ӕвӕрджыгӕн фыццаг хатт ӕрбахизджы Стасы дуарӕй ӕмӕ сӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы дӕсазы ахуыры. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын мӕхи номӕй, нӕ паддзахады президенты номӕй, хицауады номӕй, цӕмӕй сӕ азтӕ сӕрвитой ацы скъолайы, ӕвдоной рӕсугъд. Цӕмӕй сахуыр кӕной, ӕвдон сӕ бахъӕуы Ирыстоны хӕрзиуӕгӕн алы хатт дӕр. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ахуыргӕнджытӕн, кӕдон кусын часы скъолайы. Уымӕн мӕ уӕ фыдӕбон у. Уӕ фыдӕбон у иуылдӕр ацы сывӕллӕттӕ. Мӕн астӕккӕ директор куыд загъта, афтӕ фыццаг бынӕттӕ куы хӕссынц уыцы сывӕллӕттӕ алы конкурстӕй, ӕви у сымах алы боны фыдӕбон, алы сахаты фыдӕбон. Афтӕ мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын ныййарджытӕн, кӕдон зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ, ацы хъӕуӕй насыдысты мӕ сӕ сывӕллӕттӕ дӕр ацы хъӕуы мидӕг сты, мӕ мӕнӕ скъоламӕ сӕвӕнч. Хъорнисы скъола та ацы аз райста ӕртӕ фыццагкъласоны, фӕфылдӕр хистӕркъласонты нымӕц дӕр. Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы ногарӕзт скъолайы ахуыргӕнинӕгты нымӕц у дыууӕ ӕртӕ. Скъолайы директор Козаты Мадинӕ банысан кодта, хорз уавӕртӕ сын кӕй ис, уый тыххӕй азӕй-азмӕ цадӕггай ахуыргӕнинӕгты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, ӕмӕ уымӕй сӕ зӕрдӕ райы. Фыццагкъласонтӕ ныридӕгӕн хорз зонынц дамгъӕтӕ. Абон уыдон базонгӕ сты сӕ фыццаг ахуыргӕнӕгимӕ, кӕцы сын 4 азы дӕргъы амондзӕн кӕсын ӕмӕ фыссын, нӕ сын нывгъау кӕндзӕн йӕ зонындзинӕдтӕ. Мӕн тынг фӕндыди скъоламӕ, мӕ мын ахуыр бӕстӕ. Ӕнцон ахуыр кӕнын ӕмӕ буквӕтӕ зонын. Хорз ахуыр кӕнджын. Мах адӕм хъуамӕ уӕм размӕзыд ӕмӕ ахуыргонд, хорз хъомыл ӕмӕ ис махӕн нӕ къухы. Мах ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сымах ныййарджытимӕ мах хъуамӕ афтӕ саразӕм, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ уой ахуыр, хорз хъомыл ӕмӕ нӕ государствойы дӕр хъуамӕ стыхджын кӕнӕм. Куыд Хъорнисы астӕуккаг скъолайы, афтӕ Знауыры поселочы скъолайы дӕр ахуырдзауты нымӕц у фылдӕр. Фарон кӕд скъолайы 154 ахуыргӕнинаджы йеддӕмӕ нӕ уыд, уӕд ацы аз та сӕ нымӕц фӕфылдӕр ноджыдӕр 80-ы онг. Скъола райста дыууын фыццагкъласоны. Арфӕйы ныхӕстӕ скъолайы педколлектив ныййарджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн загъта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Инал. Фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын ноджыдӕр ребятӕн дӕр уӕлдай ӕхсызгон мын у мӕнӕ цин кӕнӕм не ппӕт дӕр фыццаг къласмӕ чи босӕ, уыдоныл. Уый тыххӕй ма ног Фӕндагыл лӕудысты ног къӕпхӕнмӕ рахызтысты ӕмӕ азы-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр чи кӕной нӕ первоклассниктӕ, ӕви мах гъӕумӕ кӕсӕм нӕ ӕвсы ныфсы. С праздником всех! Арфӕйы ныхӕстӕ ма сывӕллӕттӕн загътой Парламенты Президенты минӕвар Гобозты Вячеслав ӕмӕ Парламенты депутат Чилӕхсаты Владимир. Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын сымахӕн, цӕмӕй хорз, дзӕбӕх хъӕбултӕ сӕ саразат ӕмӕ Хуыцау бакӕнӕд. Фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын ныййарджытӕн, мӕн ахӕм дзӕбӕх хъӕбултӕ кӕй хъомыл кӕнут, кӕй сӕрма кодтат мӕн ацы скъолайы кӕртмӕ, мӕ сӕ кӕй дӕттут ахуыргӕнджыты къухтӕм. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕн куыд ныййарӕг афтӕ Ахуыргӕнӕгӕй зындӕр куыст никӕмӕн нӕй. Мах нӕ сывӕллӕтты хӕдзары рарвитӕм байдӕм, мӕ цӕрӕттӕм байдӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕн. Мӕ цы сымах кусут, сымах иууылдӕр. Хъомылтӕ сымах кӕнут, ахуыртӕ сымах кӕнут, сӕрды фӕндӕгтӕ сымах вӕрут. Чилӕхсаты Владимир ма скъолайӕн балӕвар кодта музыкалон центр дӕр. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Куыд ӕппӕт республикӕйы районты, афтӕ Ленингоры поселочы скъолайы дӕр уагъд ӕрцыд фыццӕгӕм сентябры мадзал. Скъоламӕ ацы аз бацыд 11 фыццагкъласоны. Уырдыгӕй у Битеты Иринӕйы репортаж. Фыццаг хатт фыццаг классмӕ знон дӕр ма сывӕллӕтты цӕхӕрадоны хъомылгӕнинӕгтӕ чи уыдысты, уыдон абон систы скъоладзаутӕ. Виктория Ращупкинӕн абон у дывӕр бӕрӕгбон. Фыццӕгӕм сентябры ма нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон дӕр. Ӕмӕ зоны, скъоламӕ зонындзинӕдтӕ райсыны тыххӕй кӕй фӕцӕуынц, уый дӕр. 1 сентября. А что это за день? День, когда идут в школу первый раз. Ну, у меня здесь подруга Есения. И вы вместе в первый класс пойдете? Ацы аз Ленингоры поселочы уырыссаг сектормӕ сывӕллӕттӕ бацыдысты фӕлтӕрдмӕ хӕларзӕрдӕ ахуыргӕнӕг Къудухты Луизамӕ. Уый 47 азы кусгӕйӕ хорз зоны, фыццаг хатт скъолайы къӕсӕрӕй чи бахызт, уыдонимӕ куыд дзурын хъӕуы. Ныййарӕг ахастӕм куыннӕ ахуыргӕнӕгӕн бакусдзынӕ, хъуамӕ сывӕллӕтты уарзай. Кӕннод нӕ бон не суыдзӕн сывӕллӕттимӕ кусын. Мӕ уый мӕнмӕ ис уже 47 азы. Ӕз кусын сывӕллӕттимӕ, уарзын сӕ куыд мӕхи сывӕллӕтты, афтӕ. Мӕ мӕ бон цы у, уый мӕ тых, мӕ мӕ хъару нӕ хӕлӕг кӕнын сывӕллӕттӕн раттынӕн. Ахуыры фыццаг бон ӕппӕт хъусдард дӕр здӕхт фӕцӕ фыццагкъласонтӕм. Бирӕ хорз ныхӕстӕ загъдӕуыд уыдоны зонындзинӕдты дунемӕ фӕндараст кӕнгӕйӕ. Хистӕркъласонтӕ сын раргом кодтой чысыл сусӕгдзинӕдтӕ, ахуыры азы сӕхи куыд дарын хъӕуы, уый фӕдыл. Цытджын линейкӕ кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ атындзыдтой сӕ кълӕстӕм. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информаци рауагъд абон. Ӕвддӕс фыццагкъласоны бацыдысты Дзауы астӕуккаг скъоламӕ, дӕс фыццагкъласоны та ахуыр кӕндзысты поселочы скъола-интернаты. Ахуырдзаутӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр раарфӕ кодтой хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ. Абон Дзауы районы скъолатӕ дӕр байгом кодтой сӕ дуӕрттӕ зонындзинӕдты дунемӕ. Дзауы астӕуккаг скъолайы цытджын линейкӕйы ралӕуд 17 фыццагкъласоны. Районы администрацийы сӕргълӕг Макоты Уырызмӕг раарфӕ кодта скъоладзаутӕн зонындзинӕдты боны ӕмӕ ног ахуыры азы райдианы цытӕн. Сегодня первый шаг, вот дети первый шаг сделали в большую жизнь. Первый класс, первый шаг – это большая радость. Я вам пожелаю всего самого наилучшего, всего самого доброго, здорового духа и хороших успехов. Хорз ахуыры фӕндиӕгтӕ ахуырдзаутӕн загъта Дзауы скъолайы директор Санахъоты Алан. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иумӕ ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой Беслӕны трагедийы фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Парти Иугонд Ирыстоны депутат Джиоты Инал районы фыццагкъласонтӕн балӕвар кодта ахуыргӕнӕг дзаумӕттӕ ӕмӕ дзӕкъултӕ. Дӕс фыццагкъласонӕн та сӕ дуӕрттӕ байгом кодта Дзауы скъола-интернат. Уыдонӕн бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Ацы аз Дзауы районы фыццаг хатт партӕйы уӕлхъус сбадт 60 фыццагкъласоны. Тыбылты Эльвира, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд абон. 40 скъоладзауы ахуыр кӕндзысты скъола эрудитӕ. Уыдонӕй 14 сты фыццагкъласоны. Гом сӕм ӕрцыд дыууӕ ног къласы. Скъола ныр кусы 22 азы. Цытджын линейкӕтӕ уагъд ӕрцыдысты республикӕйы скъолаты, уыдон тыххӕй репортажтӕм кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий ӕмбырд ауагъта арӕзтады министрады кусджытӕн ӕмӕ уӕнгтӕ капиталонӕй сцалцӕг кӕныныл чи кусы, уыцы подрядон организациты минӕвӕрттӕн. Ӕмбырды тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Ӕмбырды райдианы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой Беслӕны трагедийы фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, алы объекты ӕмӕ алы уынджы арӕзтадыл дӕр куыстытӕ графикӕй фӕстейӕ зайынц. Подрядон организацийы минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстыты ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы фӕзыны бирӕ проблемӕтӕ. Саиварс кӕныныл ацӕуы бирӕ рӕстӕг ӕмӕ уый бандавы афоныл ӕххӕст кӕй нӕ рцӕуынц, ууыл. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ хӕс у, цӕмӕй уарой фадӕттӕ, куыстытӕ афоныл ӕххӕст цӕмӕннӕ цӕуынц, уыцы аххосӕгтӕ аиварс кӕнынӕн. Ацы хъуыддаг хауы паддзахадон подрядон организацитӕм дӕр ӕмӕ куыстыты закъазгӕнӕг арӕзтады министрадмӕ дӕр. У нас идут сроки, уходят сроки, и мы можем не успеть. Я вам сказал, если мы не успеем те проекты, которые мы начали, если мы их не успеем, я никому прощать это не собираюсь. Ни подрядчикам, ни заказчикам, ни министрам, никому. Я им прощать не собираюсь. Паддзахады сӕргълӕг бахатыд, цӕмӕй сӕ хъус аздахой куыстыты темтӕ фӕрӕвдздӕр кӕнынмӕ, цӕмӕй эксплуатацимӕ лӕвӕрд цӕуой афоныл. Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл газы хызӕгты арӕзтадыл кусы организаци Иргаз. Сметӕмӕ гӕсгӕ цы финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыд, уыдон нӕ фаг кӕнынц ӕппӕт хаххы арӕзтадӕн, уымӕн ӕмӕ фӕзындысты уӕлӕмхас хӕрдзтӕ. Президент ма йӕ хъуыды аздӕхта, подрядчиктӕ сӕ куыст раст кӕй нӕ ххӕст кӕнынц, уымӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у куыстыты хъӕндзинӕдты фӕдыл химӕмбардзинад исын ӕмӕ кусын хъӕуы оперативон ӕгъдауӕй саиварс кӕныны фӕдыл. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт объектты дӕр фӕиппаинӕгтӕ ис куыстыты гъӕдмӕ дӕр. Подрядчик, который уходит на объект, он должен понимать, какое взаимоотношение должно быть между подрядчиком и между заказчиком. К сожалению, у нас на сегодняшний день с подрядными организациями сложились такие взаимоотношения, когда подрядчики заказчиком практически не считаются. Это абсолютно ненормально. И у нас возникают сложности и в реализации этих мероприятий, и в оплате этих работ, и в замечаниях, которые мы им даем по качеству работ. Почти по всем объектам большие замечания к качеству работ. Многие подрядные организации не воспринимают замечания технического надзора. Куыстыты афоныл конд кӕй не рцӕуынц, уый баст у проектмӕ ивындзинӕдтӕ хаст кӕй ӕрцӕуы, уыимӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕг бахатыд, цӕмӕй сӕ хъус дарой ӕмархайд кӕнынмӕ. Уыдон хъуамӕ конд цӕуой ӕппӕт ивындзинӕдтыл дӕр. Подрядчикӕй райдайгӕйӕ арӕзтады министрады онг. Проекты хъуамӕ хынцыд цӕуой ӕгӕрыстӕмӕй чысыл ивындзинӕдтӕ дӕр, банысан кодта президент. Подрядчики должны плотно взаимодействовать с теми органами, которые есть по строительству. Это и ГУП, это и УКС, это и министр строительства. Плотно, по-другому вы ничего не сделаете. Паддзахады сӕргълӕг ма рдомдта, цӕмӕй фӕцырддӕр кӕной куыстыты темтӕ ӕмӕ сӕ афоныл фӕуой. Бахӕс ма кодта, цӕмӕй иудадзыг сӕ хъус дарой куыстыты афоныл бакӕнынмӕ. Постоянный контроль, постоянные доклады, ежедневные будут они, ежечасные будут или ежеполуденные будут. Но каждый час, каждый полдня и каждый день должны быть сопряжены с увеличением производства работы. Вот это самое главное. Требуйте с Бузитаева, требуйте с Лалиева, требуйте с Джиоева, с Загоева, от кого угодно. С них, с подрядчиков, но чтобы эти работы, они были завершены в сроки. Если мы в чем-то виноваты перед подрядчиком или по нашей вине что-то подрядчик не может сделать, то я уже буду требовать всех людей, которые непосредственно за это отвечают. Это не бумажная волокита называется, а называется отчет. Называется согласование. Волокита бумажная, она будет, потому что в любом случае, когда приезжают проверяющие органы, они не словам доверяют, а как раз тем бумагам, которые вы называете бумажной волокитой. И эти требования, они не разработаны в Южной Осетии, они повсеместно. Ӕмбырдӕн хатдзӕгтӕ саразыны фӕстӕ президент хицауады сӕрдарӕн бахӕс кодта, цӕмӕй арӕзтцӕуӕг уынгтыл къуырийы кӕронмӕ скъуыддзаггонд ӕрцӕуой газы хызӕгты фарст. Арӕзтадон организациты минӕвӕрттӕн та бахӕс кодта, цӕмӕй къуырисӕры бавдисой куыстыты график, цӕмӕй сӕ арӕзтады министрад сфидар кӕна. Бахӕсгонд ма рцыд алы уынгыл дӕр техникон паспорт саразыны фарсты бакусыны фӕдыл дӕр. Тыбылты Эльвира Коцтайы Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Хицауады ӕмбырды дзырд цыд аст фарстыл. Уӕлдай резонанс сывзӕрын кодта хисӕрмагонд ахуырадон уагдӕтты паддзахадон бюджеты субсидитӕ сифтонг кӕныны фарст. Ӕмбырды тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик арфӕ ракодта хицауады уӕнгтӕн зонындзинӕдты боны цытӕн ӕмӕ мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бӕрӕгбоны ӕдасдзинад хъахъхъӕд цӕуа. Наниты Игорь фӕндон бахаста, цӕмӕй ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцӕуа ӕхсӕнгарзы фӕдыл законы проектмӕ, кӕцы ист ӕрцыд 2 000 азы 28 июны. Ацы фарст ист ӕрцыд иумиаг хъӕлӕсыппӕрстӕй. Мидхъуыддӕгты министр банысан кодта, зӕгъгӕ, цыппӕрӕм июлы 2016 азы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Мидхъуыддӕгты органты иумиаг информацион-координацион центры сырӕзт ӕмӕ архайды уагӕвӕрды фӕдыл, кӕцы йӕ тыхы бацыд 2016 азы 17 октябры. Наниты Игорь хицауады уӕнгтӕн базонгӕ кодта координацион центры директор милицийы булкъон Болататы Аланы. Уый фӕстӕ Наниты Игорь раныхас кодта оперативон фӕдагурӕн архайды фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл, кӕцы фидаргонд ӕрцыд 2012 азы 11 декабры. Ацы законы проекты райст бӕрнон адӕймӕгтӕн ӕмӕ центры кусджытӕн бар ратдзӕн Хуссар Ирыстоны территорийыл оперативон фӕдагурӕн архайд ӕххӕст кӕнынӕн, загъта Наниты Игорь. В соответствии с положениями соглашения должностные лица и сотрудники Центра при исполнении служебных обязанностей могут наделяться правом хранения, ношения и применения табельного огнестрельного оружия на территории Республики Южная Осетия на условиях и в порядке, которые определены законодательством Республики Южная Осетия. Должностными лицами Центра являются директор Центра и заместитель директора Центра. Законопроекты растыл банымадтой хицауады уӕнгтӕ. Ӕмбырды ахуырады ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ацы аз фыццаг классмӕ бацӕудзӕн 798 ахуыргӕнинаджы. Гасситы Натали раразмӕ кодта фидгӕ ахуырадон лӕггӕдтӕ кӕныны уагӕвӕрдтӕ. В целях удовлетворения дополнительных иных потребностей учащихся, их родителей, законных представителей, всестороннего развития личности учащихся, а также, конечно, привлечения дополнительных источников финансирования учреждения от приносящей доход деятельности, а также поиск подходов к повышению эффективности и качества организации деятельности образовательных организаций, позволяющий гибко реагировать на имеющийся спрос граждан, вызвал необходимость оказания платных образовательных услуг. К платным образовательным услугам, предоставляемым государственными образовательными учреждениями, относятся обучение по дополнительным образовательным программам, преподавание специальных курсов и циклов дисциплин и, конечно, репетиторство. Стыр резонанс сӕвзӕрын кодта фарст сӕрмагонд ахуырадон уагдӕтты скъолайы агъоммӕйы ахуырадӕн республикӕйы паддзахадон бюджетӕй 2017 азы субсидитӕ хицӕн кӕныны уагӕвӕрд сфидар кӕныны фӕдыл. Дзырд фыццаджыдӕр цыд гимназ Рухсы фӕдыл. Хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, хицауады уӕнгтӕ цӕттӕ сты ацы фарст райсынмӕ. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ахӕм домӕнтимӕ ӕмӕ гимназы къухдариуӕгад куы бавдиса лӕмбынӕг хыгъд ныййарджытӕ цы ӕхцатӕ фидынц, уыдон куыд хардзгонд цӕуынц, уый фӕдыл. Уӕдмӕ уал та фарст хаст ӕрцыд хицауады радон рабадтмӕ. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп боны фӕткмӕ рахаста фарст паддзахадон унитарон куыстуат Ленингоры районы администрацийы цур цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады управленийы фехӕлд ӕмӕ Мдзинагары хъӕуы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады управленийы ӕрбаиу кӕныны фӕдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ивындзинӕдтӕ нӕ домынц финансон хӕрдзтӕ ӕмӕ ног куыстуаты ног куысты бынӕттӕ бакӕнын. Плиты Георгий, Цоциты Марианна, Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий ӕмӕ ахуырады министр Гасситы Натали бацыдысты Мӕскуыйаг микрорайоны фыццӕгӕм сабидонмӕ. Уым уагъд цыд мадзал, кӕцы нысангонд уыд, уагдоныл фондз азы сӕххӕст ӕмӕ Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уыцы боны цытӕн. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахады къухдариуӕгады хӕс у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр мал феной царды ӕмӕ хӕсты уӕззаудзинӕдтӕ, кӕцытӕ бавзӕрстой сӕ ныййарджытӕ. Уый ма раарфӕ кодта сабидоны кусджытӕн, сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнынады стыр тыхтӕ кӕй ӕвӕрынц, уый тыххӕй. Мах куыд ныййарджытӕ, афтӕ нӕ сабиты, нӕ сывӕллӕтты рарвитын байдӕм сабидонмӕ ӕмӕ сӕ нӕхъӕн бон ферох кӕнын байдӕм. Ӕмӕ нӕхъӕн бон мӕн асы адӕм кӕсытӕ нын хъомыл кӕнынц нӕ сывӕллӕтты, ахуыр сӕ кӕнынц. Хӕдоны ӕвзидвӕйын байдайынц, ӕмӕ мах сабырӕй нӕ хъуыддӕгтӕ кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ иу цыдӕр дызӕрдыг нӕ кӕнӕм, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ цыдӕр ӕвзӕрдзинады бахауджысты, нӕ сывӕллӕттӕ раст нӕ сахуыр кӕнджысты, нӕ сывӕллӕттӕ ницы базонджысты, ӕмӕ сӕрбӕрзонд стӕм, сӕрбӕрзонд стӕм сымахӕй. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕ дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 14. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 15. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 15. Ленингоры районы хур боныгъӕд бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хур боныгъӕд, бонӕй 25 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.